Okay, galing sa harvest. Bago Ito ng dalawang kutsarang